Televidente, radio oyente, un feliz anochi, bon bini den nos boletin estelar di E-News. Un feliz anochi tambe na tur esnan cu ta sigui nos riba e diferente plataformanan social y a traves dje radio Bos di Boneiru. Ata aki nos titularnan. For di Boneiru, LVV ta desaroyando un aplikashon den kolaborashon ku Oropa pa ku kunukero i agrikultornan den region lo haña ròl mas prominente den e maneho di dividendo for di kompania estatal. I pa nos amantenan di deporte, segun Neymar Vinicius Junior ta meresé gana Balon di Oro. Televidente i radio oyente, nos ta bai pa un break. Ora ku nos ta bèk, nos notisianan pa bo. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su kaliña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Hey Pumpi! Bo ta ki shapmento? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shendal te ainda. Boso no kòrda pasa esei? Swipe e karchi atrobe, Pumpi. Pa miren, I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Danki pa keda huntu ku nos. Hefe di LVV Maurice Adriaans a kompartí aktividatnan ku ta tuma lugá na LVV ku sosten di gobièrnu. Un proyekto importante ta entregá semanal e fruta i berduranan saludabel ku LVV ta entregá na dos voedselbank. Ya, si bosnan ta wak den e background of te riba potretnan, bosnan ta mira actividadnan di LVV cu nos ta bezig cune. Cu mi tin cu bisa atrobe danki na e inversion cu gobierno of Conseho Insular ta haciendo na LVV, nos por cuminsa inverti tambe den nos infrastructura y yuda e tipo di knukernan manera bosnan ta mira awor aki cu su cabritonan pa e por haña un pida tereno cu waya cera. E por haña hasi uso di awa resiklá ku nos tin na LVV, manera bosan sa. E awa di riolering na kosta di Boneiru ta dañino pa nos koraalrifnan i pa evitá ku esei ta daña nos rifnan, nos ta mand'é na LVV. Aya tin web tin su planta di resiklá e awa aki, anto nan ta duna nos e awa bèk pa nos por planta kuné. Dus esei nos ta hasiendo bon uso di dje. I e knukeronan ku ta haña un plòt seka nos na LVV tambe por hasi bon uso di dje. Banda di e investeerdersnan lokal ku nos tin, naturalmente tambe nos tin diferente proyektonan di nos mes komo LVV. Un mi tin ku bisa ta diputado Nina den Heyer a pidi nos dos aña pasá, mirando ku saliendo fo'i e temporada di covid, nos a mira ku tin hopi hende ta aserkando Voedselbank pa nan haña kuminda. Anto no tur ora E kuminda ku nan por haña na Voedselbank ta kuminda saludabel. Anto gobièrnu ke pone hopi atenshon na nos komunidat kuminsá kome mas saludabel. Dus en general na skol, na kas, tur kaminda. Dus a pidi si nos por yega na produktonan saludabel pa nos por parti nan na Voedselbank. Dus e proyekto a kuminsá aña pasá, nos a kuminsá ku e infrastruktura, e plantashon i awor aki tur siman nos por entregá un doshen, treshen kilo na e dos Voedselbank ku tin na Boneiru. Dus nos sa ku tin kuatershen famia mas o ménos ta aserkando Voedselbank i nan ta hopi kontentu ku e produktonan. Den kuminsamentu nan mester kustumbrá un tiki pasobra nos ta produsí algu Lokal. Dus, bo no ta haña strawberry serka mi, bo no ta haña apel ku pera, bo ta haña kalbas largo, bo ta haña pompuna, bo ta haña batata dushi, bo ta haña yuka. Dus, den kuminsamentu nan ta pidi mi si nan por haña bloemkool ku broccoli etcetera, pero by now nan a kustumbrá ku mi kontesta I nan ta comiendo calabas largo. Hopi pla. Mas aleu, hefe di LVV Maurice Adriaans ta informa ku LVV ta desaroyando un aplikashon den kolaborashon ku Europa pa kunukero i agrikultornan, fasilitando e proseso di kambio di informashon. Ademas, señor Adriaans a bisa ku gobièrnu tin presupuesto pa instalá fats den laman pa yuda e piskadónan. Dus diferente proyecto nos ta bezig kuné. Un mi ke menshoná tambe ku ta bin den den spotlight pronto ta nos ta bezig ku un app huntu ku Europa. Esei no ta solamente pa Boneiru pero mundialmente nan ke lanta un app pa sektor agríkola, pa e midden en kleinbedrijf, dus komponente chikitu. Ku bo tin un app riba bo telefon, bo konosé bo app, pero e ora bo por komuniká ku otro, dus laga nos bisa pa kuminsá pa nos importante entre islanan i entre kunukeronan lokal. Dus bo por pidi un kunukero na Kòrsou por ehèmpel, hey mi tin tal i tal problema den mi promanton, kon abo a solushoné? Pero tambe e app ta konektá konektá abo ku por ehèmpel un restaurant òf un un tienda ku por bis pidi bo, ey bo tin batata dushi awe òf mañan pa mi, bo por dile prijs. Dus e ta un un platform di komunikashon ku nos ta spera den mas o ménos un aña òf dos aña e lo ta kla. Pero nos lo aserká i duna mas informashon riba dje riba tema. Pa mi no lubidá peskeria, pero sigur komo LVV nos tin atenshon pa nan. Meskos ku dos aña pasá mas o ménos gobièrnu a invertí den e fish attraction devices, ta un bui ku nos ta pone den laman ku ta atraé hopi piská. Dus e ta hasi e trabou di e piskadónan mas fásil. E aña aki atrobe gobièrnu a pone sèn riba presupuesto di LVV pa nos bai yuda e piskadónan ku e fatsnan. Dus awor aktualmente nos ta bezig pa papia ku Piskabond pa yega na akuerdo pa konstruí i manehá e fatsnan na nòmber di gobièrnu. Dus mi ta spera ku esei tambe ta yuda nan. Di dos, nos tin un proyekto unda nos ta bai determiná Kon ta payendo ku nos piskánan den laman? Pasobra nos ke yega na un piskeria duradero, ku no ta solamente abo ta piska awe, pero bo yu i bo nietonan den futuro tambe por sigui ku mes un fishi. Anto p'esei ta hopi importante pa nos sa kiko nos ta bezig di saka fo'i laman na piská, kon grandi nan ta, kuantu nan ta, etsetera. Dus e proyekto ta andando. Pero e hopi importante pa nos haña koperashon di e piskadó. LVV tin un proyekto enfoká riba krio di bestia. Kunukeronan por registrá kabritu na e página di wèp disponibel pa ku esaki. Meta prinsipal ta pa registrá tur kabritu di Boneiru. Vanessa Isaza ta di LVV i e ta splika e benefisionan di usa e wèpsait i tambe e ta duna indikashon di asistensia Kon disponibel esaki ta pa esnan ku ta haña difikultat ku e plataforma? Rio di Bestia, Un par di aña pasá nos a kuminsá ku un proyekto pa nos drecha e rasa di e kabritunan. Pa nos logra esaki nos a implementá un wèpsait ku yama INR, esaki ta para pa Identifikashon i Registrashon di e Bestianan. En prinsipio nos ke pa tur kunukero bin aserká nos pa nos por logra ku tur kunukero por tin un inlogcode pa por drenta den e website aki. Loke e website aki ta enserá den dje ta ku den dje bo por bai skibi ki aña bo kabritu a nase, ken ta e mama, ken ta e yu, ken ta e rumannan, kuantu kabritu a nase. Ku e informashonnan aki nos por saka diferente kos. Bijvoorbeeld, ora ku bo ta bai dèk, bo sa ku si ta un yu di esei bo no ta laga e tata dèk òf bo no ta laga e mama ku e ruman òf kosnan asina, bo ta evitá esei, anto pa medio di esaki bo por drecha bo rasa. Aparte di esei bo tin un atministrashon pa bo mes Kuantu bestia bo tin, ki dia nan a nase, kuantu baby a nase, esaki tambe ta importante, tin bia e kabritunan ta nase, nan ta muri, hopi bia e por tabata ta un driling, anto esei tin un impakto na e baby ku por ta e ori e no ta bai biba largu. Tambe den e website aki nos por skibi si e bestianan haña un bakuna, si nan tabata tin un bakteria, un malesa, Kualke un di esakinan, si nos tur yena tur informashonnan den dje, e website ta manda un melding op un gegeven moment ku nos por sa si nos tin un malesa den e pueblo, dus laga nos bisa den e kunukeronan su kabritunan, anterior di nos tambe por yuda ku esaki mas lihe ku si nos bai sinta warda pa nos bai bishita kada kunukero. Aparte di esaki nos tin e servisio tambe nos ta duna les kon pa maneha e website pa e personanan ku no tin computer na kas nos mes ta yuda nan traha un email adres mi ta yuda e personanan registra mi ta siña nan kon e website ta traha mi ta siña e personanan kon pa Voer in bo bestianan den e sistema aki. Pa e website por funciona, cada conukero mester ingelik di oormerken. Esakinan ta completamente gratis. Por pasa gewoon na LVV, bo ta duna e adres di bo kunuku, bo ta bisa mi cuanto bestia bo tin, nos ta registra tur esakinan, anto e ori bo por bay cas cu bo oor. Tin posibilidad pa pone marca na orea di e cabritu. Esaki ta gratis. Método aki ta pa permití un mihó registrashon i ta yuda entre otro rekuperá e kabritu si esaki pèrdè. Kada marka tin su number úniko. Ademas LVV tambe ta tin e proyekto pa planta kaminda tur persona por haña pida tereno pa hasi plantashon. Vanessa di LVV ta amplia mas. Tambe ta hopi importante kada oormerken tin un number, e number ta úniko, dus si ami mi kabritonan ta number unu te ku shen, no por ta ku di diputado tambe tin e mesun number. Esaki tambe ta yuda ku na momento ku bo bestia ta pèrdè, bo por haña bo bestia bèk mas lihe pasobra otro persona por mira e number, e por yama nos, e por yama polis òf e por yama den e kunukeronan mes pa yuda buska. Na e momento ku e persona tin e oormerkennan, ami por subi òf kualke un di nos di LVV por subi den e website ku e number aki nos ta haña sa e adrès, e number di telefòn kaminda ku e kabritu ta hor di ta. E ora di nos por tuma kontakto ku e persona pa e yega mas lihé na su doño bèk. Tambe nos tin e servisio di dèkmentu di bestia. E personanan ku nan mes no tin kabritu pa dèk, nos ta hasié na dos manera. E persona por trese su kabritu serka nos, e ta keda dos pa tres siman. Nos ta hasi e parti di e dèken, nos ta kuida e bestia. Òf tambe nos tin e posibilidat ku e burgou di nos por bai na e persona su su kunuku pa ku esaki nos ta eksigí si semper pa e kunuku ta será, nos ta bai nos ta chèk ku tur kos ta oke, anto durante di e periodo ku nos kabritu ta serka e kunukero nos ta pasa dos tres bia pa bishitá pa wak ku tur kos ta bayendo bon. Esaki ta un tiki over di e proyekto di e parti di kabritu. Tambe nos tin e proyekto di plantamentu, nos tin e volkstuintjesnan pa komen aanmerken pa ku esaki ta hopi fásil, bo ta pasa na LVV, bo ta yena un un formulario kaminda bo ta duna bo nòmber, kiko bo lo tin gana di planta. Nos ta pasa den e wachtlijst, ora bo ta yega na bo beurt, e ora bo ta haña un tereno di shen sinkuenta firkante meter, esaki ta pa e personanan ku tin gana di kuminsá planta, ta por ta nan no tin e espasio na nan kas òf pa kualke motibu nan no por hasi el na kas, e ora nan ta haña un pida tereno serka nos ku nan por kuminsá. Semper nos tin e opshon tambe ku nan por haña un pia un pida èkstra si e plantamentu ta bai bon, anto nan tin behoefte na haña un pida èkstra, semper esei tambe ta posibel. Tambe nos tin un opshon pa e personanan ku ke planta na kas, nan por aserká nos, anto nos por traha un mesa. Nos ta traha e mesa den mas o menos un siman pa dos siman e persona por pasa busk'ele, anto e ora e por planta na su kas tambe. Nos por yuda e persona ku kursonan tanto di krio di bestia komo di plantamentu. Nos mes tambe ta yuda nan ku tipsnan kon pa bo planta, ki tipo di simia òf ki tipo di tera bo por usa, ya bo plantashon ta bira. Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break. Ora ku nos ta bèk, nos notisianan ta kontinuá. Januari, un miyon florin. Mei, un miyon florin. Juli, un miyon florin. Bo tabata den? Awel, ata bo chèns pa bo purba bo suerte un biaha mas riba e un miyon florin. Esaki ta e último un miyon p'e aña aki. I huntu ku esei, nos tin premio extra tambe. Un pick-up Toyota Hilux nobo nobo. Sorteo ta tuma luga tres di oktober binti 24. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ehe! E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98,95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separá nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Departed, broken hearted Danki pa keda huntu ku nos. Presidente di e Fundashon Alzheimer Boneiru Evert Piar ta informá ku den luna di sèptèmber tin dos aktividat, un anochi di sine i lo organisá un kaminata pa rekoudá fondo. E aktividatnan aki ta parti di esfuerso pa konsistensia i tambe konsientisá e komunidat tokante di Alzheimer. Nos programa ta sigui despues di un programa intensivo den luna di sètèmber. Nos tin dos aktividat mas pa bai ku ta e wikènt ku ta bini, djabièrnè anochi shetor na Colorim Hotel ku ta antes Marriott. Nos tin pa shetor e dokumental di Teun Toebes ku ta Human Forever ta un pelikula ku a pasa diesocho pais na Europa. El a kaba gana Gouden Koets na Hulanda i esei ta wòrdu presentá djabièrnè awo i e entrada ta kompletamente gratis. Teun a traha den un lugar ku hendenan ku demensia ke men el a pasa den esei el a atende e dokumentashon ki lo trese un bista masha kla meskos ku nos por a mira den komedia pero mas amplio di demensia i Alzheimer. E ora ei nos ta sigui djadumingu mainta seis or ku e kaminata ku. Eagle Eye Media i Intensity a bin ta organisá diferente aña pa nos kaba ku lo sali na Bachelor Beach sinku kilometer te waf di Salt Company. E ta kuminsá seis ora di mainta. E kachinan ta disponibel na Brandaris Café, dies dòler. Esei semper e dos kompanianan aki a hasié pa rekoudá fondo pa Fundashon Alzheimer por kubri su gastunan durante aña ku su aktividatnan pa konsientisá pueblo. Manera ta kustumber, tur aña Alzheimer International ta traha un rapòrt òf ta laga traha un rapòrt ku ta e World Alzheimer Report di e aña. E aña ke atrobe e tabata kompañá ku un investigashon global ku ta bini ku diferente rekomendashonnan i e rapòrt aki ta disponibel awor aki. Nos a entreg'é na gobièrnu di Boneiru, na diputado Nina den Heyer ku ta diputado enkargá ku salubridat. E la wòrdu, e ta bai wòrdu mandá pa tur nos gobernantenan i representantenan di pueblo, tambe e medianan, ke men boso tambe lo bai risibié. I e rapòrt aki ku ta kontené basta informashon balioso i tambe resultado di e investigashonnan ku a tuma lugá i e lo ta riba nos wèpsait otro siman tambe na disposishon di públiko. E ta algu masha importante. Atleta femenino Aliana Mackay a partisipá pa promé bia bou dje bandera di Boneiru den SBD Cup na Hulanda. Mackay a logra un presentashon sobresaliente. El a keda na di kuater lugá den su kategoria di powerlifting. E eksperensia tabata algu nobo, tabata nos promé kompetensia ofisial na Hulanda, anto e kompetensia yama SBD Cup, anto na e kompetensia aki a partisipa 350 partisipante, anto mi a kompetí den e weight class 57 kilo. Anto e tabata un eksperensia nobo, a siña hopi kos, siña tur kon pa hasi sierto strategianan, wak otro partisipantenan kiko nan ta hasi, siña di nan, pa asina ora nos bai un siguiente bia, por ehempel otro aña, ya nos ta mas prepará p'e. Mi ta, ya, mi ta sinti mes hopi orgurioso pa ta e promé femenina òf mucha muhé ku ta bai kompetí den un deporte manera powerlifting. Anto mi ta spera ku asina ki mi ta habri porta pa otro hende muhé ku ke hasi e deporte aki pa mustra nan ku, ya, tin posibilidat pa bai afó, eksperensiá un kompetensia ofisial i. Ya, ku e ta un deporte hopi hopi leuk pa hasi, anto e ta hopi popular na Hulanda i mundial i mi ta spera esaki ta duna otro muhé un tiki motivashon pa drenta e deporte aki. E promé kos ku mi a hasi dia di e kompetensia ta wak mi peso. Esei ta e promé kos ku bo ta hasi, pasobra si bo ta muchu pisá, sea ta shen gram, sinkuenta gram, un gram, bo ta wòrdu deskualifiká. Dus e promé kos ku mi a hasi ora mi lanta ta wak mi peso. E tabata nèt rancha rancha, pero despues el a baha un tiki, anto mi a weigh in na 56.8. Dus esei tabata oké. So ora mi yega, promé kos ku bo ta hasi ta weigh bo mes in, wak si bo peso ta oké. Despues nos ta hasi un material check, ke nan ta check tur bo material, bo bo faha, bo sapatunan, meya, t-shirt, tur tur kos. I despues di esei e promé kos ku mi ta hasi ta kome. Mi ta kuminsá kome, anto mi ta warda te ora mi grupo wòrdu anunsiá, anto mi tin tal tantu tempu pa warm up, anto djei e ta bai segun un lista, anto mi ta hasi mi promé lift. Atleta Aliana Mackay A kompartí ku su preparashon a dura dos aña. Despues di a keda di kuater lugá, Mackay a deseá di partisipá otro aña den e mesun kompetensia i ta spera ku bai den e grupo mas grandi. Mi tabata train na Barbell Strength Bonaire pa un aña, anto despues di e aña ei Ingrid, mi trainer e tempu ei a mira potenshal, anto nos a disidí di ègt bai kuminsá traha poko poko pa kuminsá kompetí, anto esaki a dura ongeveer dos aña. E tabata hopi close pa e di tres lugá, pero al fin e otro mucha mi tabata un tiki mas fuerte ku mi, anto mi a logra di kuater lugá. Kòrda esaki tabata nos promé kompetensia, anto nos mes lo eksperensiá. Tur e kosnan nobo, e reglanan, etc. Anto awor ki nos ta un tiki mas prepará i awor ki pa otro aña atrobe na sèptèmber tin e SPD Cup atrobe, anto mi ke bolbe bai, anto mi ta spera e biaha ei mi por bin ku oro e ora ei. Un kos ku mi a siña di e deporte aki, anto di e kompetensia ta ku ounke nos ta Nos ta kompetí kontra di otro, tòg nos ta apoyá otro. Semper nos ke e meta ta pa hisa mas pisá ku bo por. Anto pa kada persona esei por ta diferente. Anto no ta mak uit si bo ta kontra di otro, kompetí kontra di otro, bo ta gewoon apoyá tur hende. Anto esei ta e bunita di e deporte. Dus mi lo ègt Konsehá hende muhé ku tin interes, por fabor bin train serka nos, ya asina por ta otro aña nos por bai ku un grupo mas grandi. E sponsornan ku a sponsor mi ta Indebon. Nos a aserká Indebon, splika nan e deporte, kiko e lo nifiká, anto ku mi lo ta e promé femenina ku lo bai kompetí afó. Anto nan a yuda nos hopi bon ku ègt un bon pida di sponsor. Anto djei tambe Between Two Bonds a sponsor mi e sobra ku tabata falta. Organisadó di Zing Live Event, Senia Cicilia, ta informá ku dia sinku di òktober lo tuma lugá e evento. Inskripshon ainda ta habrí. Durante e evento hóben lo tin oportunidat pa debatí, kòmbersá i interkambiá di opinion riba vários tópiko. Un plataforma di diálogo entre hóbennan. Dia sinku di òktober pa kuater pa shete or lo bai tin e Zing Live Event. E Zing Live Event ta manera nos ta hasi den e podcast normal di Zing. Nos ta bai krea un oportunidat pa debatí, kòmbersá, interkambiá di opinion. Anto asina ei pa e muchanan siña algu anto tambe hasi algu great. Nos por saka informashon afó. Pa esaki nos ta hasi un casting call, pero tambe si bo ta interesá bo por semper DM nos riba Instagram, anto asina bo ta inskribí bo mes pa partisipá na e Zing Live Event aki. E ta un evento pa hóben, pues si bo tin e kurashi, bo ta entre diestres pa binti aña bo por partisipá pa esaki. DM nos, bin, pasobra e ta algu great, e ta algu un oportunidat úniko, para dilanti kámara òf bo tin gewoon e zjeitu òf bo tin gana di hasi algu diferente, sigur sigur ta un oportunidat pa hóbennan bin ku opinion, Kòmbersá, hasi diferente kos. Anto, nos casting call, nos por bisa nos ta tin diferente hóben ku a partisipá na e casting call aki. Anto bo ta mira tambe kon e hóbennan ta, nan ta excited. Nan ta algu nobo pa nan, pero esei no ta, e no ta importante ku bo no tin e eksperensia. Loke ta importante ta ku bo ta durf duna bo opinion. Anke ta diferente, anke ta otro, anke tòg e ta un tiki fuera di normal òf tòg manera kustumber, tur ta konta. Anto esei ta loke Zeng ta para p'e. Dus si abo ta hoben ta interesá, DM nos i nos ta duna bo tur info pa e Zing Live Event. Join nos! Awe e casting a bai bon awe nos a mane papia di par di topico nos a papia over di social media over di school over di huiswerk anto nos tur a duna nos opinion ke mane awe tabata mane un experiencia nobo pa ami. Pasobra nunka mi no a hasi e tipo di konan ki ke mi a ni sali den un kamara en so ke mi ku mi tin ku uit mi mes dilanti di un mic ke mi a ni e tabata hopi leuk algu nobo ku mi a siña anto mi ta rekomend'el. Sí, manera Nicole a bisa awe tabata hopi leuk algu nobo pa hopi di nos i esaki ta mustra ku bo por i algu nobo bo por test Tur dia y ya nos a haci hopi pregunta, tur hende a haña diferente pregunta y bo mester lo contesta bo opinion y ya bo opinion ta conta. Zing Live Event. Esaki lo tuma lugar dia sinku di october na Jong Bonaire. Nos ke invita tur hende, mucha muhe, mucha homber, bo mag tin diestres aña te cu binti aña, dus bo mag join nos. Sí, no keda sin bini, bo por bin wak kiko ta zin, bo por man'é haña e smak di bini tambe, ke men di no keda sin bin bini, nos ta warda bosnan. Televidente, radio oyente, nos ta bai pa un break ora ku nos ta bek nos notisianan. E-Zone Bonaire ta informá ku for di promé di mart 2024, ora bo ta manda bo paketenan di Amsterdam pa Boneiru, bo tin ku usa e siguiente adrès aki di e siguiente manera, bo nòmber, bo fam, E-Zone Bonaire, Thomas R. Malthusstraat unu pa tres, Adams Building, unu sero seis seis JR. Tuma kontakto ku bo agente lokal promé bo hasi kompra òf pa mas informashon. Bishita E-Zone Bonaire. I kòrda ku E-Zone bo ta haña mihó preisnan, transporte aéreo direkto for di Amsterdam pa bo adrès di E-Zone na Boneiru i hopi mas benefisionan usando E-Zone. Pa mas informashon bishita nos wèpsait www.getezone.com. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Everfresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Danki pa keda huntu ku nos. I nos ta bai awor ku nos notisianan den region. Minister Maduro ta splica e proyecto den cuadro di e Landspakket Tema A pa mehora maneho di financiero aya na Aruba y pa yega na un cuenta anual di e pais Aruba, significa pa e accountant externo. Trabounan grandi ta wordo haci pa asina por mehora e maneho financiero di pais Aruba. Den Landspakket Tema A nos por mira por ehempel e proyecto di Verslaggevingsstelsel den cual ta traha pa por cambia e sistema manera cu ta hinca e cuentanan anual di pais Aruba den otro pa asina por haya logra cu na aña 2026 Un accountant externo por duna su certificacion special na locual cu ta bira e cuenta anual di Pais Aruba di aña 2026. Ta trabounan cu ta tuma hopi tempo, ta costa placa, pero banda di esaki tambe ta exigi mas personal pa hiba esaki a cabo y ta causa retraso den trabounan regular cu ta wordo haci den locual cu ta e mesun compilacion di cuentanan anual. Ta un proyecto cu bo por compara cu e Operatie Comptabel Bestel na Hulanda cu a cuminsa den añanan setenta y cu a dura 20 aña prome cu por a yega na cuentanan anual certifica pa un accountant externo. Aki na Aruba nos ta purba pa den un periodo hopi cortico por haci tur e trabounan necesario pa ya caba na aña 2026 Aruba por conoce un cuenta anual di pais Aruba cu un certificacion special di un accountant. Durante conferencia di prensa, Minister di Finanzas y Cultura, Xiomara Maduro, a enfatisa cu tin un investigacion ta tuma luga pa identifica e riesgonan asocia y desaroya un plan structural cu ta defini e papel di e ministerio den e maneho di e identidad aki. Esei tambe ta un di e trabounan ku ya kaba promé ku e rapòrt di Algemene Rekenkamer a sali riba e tópiko aki. Ya kaba for di nos ministerio den kuadro tambe di e trabounan dus di Landspakket nos a traha riba lokual ku ta un sondeo ku a wòrdu hasí na e na e entidatnan aki di. Di gobierno, dus e NV nan aki di gobierno pa sondia e risiconan tambe y tambe pa bini orenanan cu un plan con ta atende cu e parti aki importante, e rol di minister di finansa cu lo hay un rol mas prominente den locual nan ta yama e parti dus di e maneho pa cu dividendo y tambe maneho pa cu participacion di gobierno den e entidadnan akinan. Pues e ta e deelneming en participatiebeleid cu ya caba ta wordo traha ariba dje y di cual den e ultimo bishita akinan di CFT tambe nan haya un presentacion completo di cual e ora nan por tabata ta dus no solamente e colegio pero tambe secretariado Tabata tei den ora nan por a haya un bista di kiko for di Ministerio di Finansa nos ta haciendo pa atende cu e problema akinan, pero tambe cu e puntonan cu Algemene Rekenkamer a trece den su rapport. CFT ta recomenda cu e surplusnan ta destina principalmente pa pago di debe, aunke cu Minister Maduro ta reconoce e importancia di realisa inversion necesario pa e desaroyo di e pais. E ta asina ki nan, nos tur ta konsiente na Aruba ku tin un debe grandi i p'esei tambe bo ta mira ku e normanan aki ta poni ku asina ku bo tin mas ku e 1% di surplus, e ora i mas ku klaro e suma ku bin einan un parti ta bai pa paga debe i un parti ta bai pa invershon. Bo tin ku keda komo pais, bo tin ku keda hasi invershonnan sino bo ta kai atras ku esakinan. I mas ku klaro, ya, CFT ta duna su opinion ariba e parti kinan, pero di otro banda e maneho finansiero ku abo ta hiba konforme bo vishon i den nos vishon, asina ku Aruba tin e stabilidat nesesario nos ta duna bèk, asina semper nos a atendé ku lokual ku ta e maneho akinan pa ku pais Aruba i p'esei e ora einan den e proseso nos a mustra kon ya kaba nos a baha e debe ku seishen mion florin, ya kaba e aña aki tin 120 mion florin èkstra pa por paga debe. Nos a perkurá tambe pa hasi e parti nesesario pa por duna bèk na komunidat i mi ta bisa ainda Tin hopi mas pa hasi riba e parti akinan, pero nos a den nos trabou tawata ta pa stabilisa e sistema di es manera ku bo por kumpli ku bo debenan pero tambe hasi bo invershonnan ku ta nesesario pa pais Aruba. Modernisashon di e maneho di transporte no ta enserá solamente taksi. E ta bai mas leu ku esei. Ta papia aki tambe di e otro tipo di pèrmitnan ku ta duna den e mundu di transporte manera outonan di hür òf tour operators. Asina e siguiente pa bini na turno pa mira e adaptashon di UTV i tambe ATVnan. Kiko minister por adelantá di e reunion aki di e UTV ATV's mirando ku nan ta tin hopi tempu sin a skucha di minister pa nan e tabata manera ok despues di tres aña mas o menos ku nan no a skucha di minister awor nan ta tende ku nan ta bai wòrdu yamá. Nos a ora promé ku mi a bira minister a instituí un komishon ku a traha riba advisnan. Mi ta kere ménos di un luna pasá nos a haya e advisnan pa loke ta trata di e komishon ku tin diferente sektor, diferente departamento di gobièrnu a traha riba nan. Dus esaki ta kosnan ku nos ta bai dialogá ku e representantenan ku ta brinda e servisio di UTV, ATV, dus e e kompanianan ku ta brinda e servisio aki, pa asina ki nan nan por haya e presentashon i tambe e proposishonnan di kambio ku nos ta bai presentá na nan. Dus eseinan nos lo dialogá mañan ku nan i una bes ku esaki ta kla mi ta kere mi por duna un deklarashon na prensa pa asina ki nan nan duna mas perspektiva kiko ta e kambionan ta enserá. E ta un copy paste minister di locual ta entre otro manera mes por a scucha un operador UTV ta ta bisa di locual tabata un plan di maneho cu un persona yega un consehero kisas di minister a elabora riba esaki. Marco mi mi a tuma nota di e entrevista cu bo a haci anto mi ta bay ta sincero cu bo ta Diferente departamentonan di gobierno a traha riba e advis aki. No ta un advis cu ta mi departamento of mi ministerio traha riba dje. Ta de departamentonan cu ta restaura bao di minister president, departamentonan di husticia. Dus. Tur esakinan a traha riba e advis. Nos a risibí e presentashon durante di Konseho di Minister i einan nan a hasi desishonnan kon nos ta sigui padilanti. I no ta ningun hende serka di mi a traha riba un advis ku ami ta bai implementá. Dus mi kier a klarifiká esaki tambe i krea òf klarifiká kualkier tipo di spekulashon ku por wòrdu bisá. Esaki apsolutamente no ta bèrdat. Durante konferensia di prensa a puntra e minister di Transporte demisionario Ursel Arends riba uso di app den transporte públiko. Minister a indiká ku pronto esaki lo ta algu normal den transporte públiko na Aruba. Ora minister tambe ta papia di lokual ta e maneho di transporte públiko, ta papia di un app pa e taksinan, ta pensa tambe di integrá otro medionan di transporte, mirando ku tin hopi nesesidat pa lokual ta entre otro Arubus. Sigur ku si, Arubus tin un aplikashon kaba Tin un periodo largo caba cu nos ta wardando pa esaki bay live y awor e kinanan nan a caba di haci esaki posibel y dentro di poco nan lo bay cuminsa run un pilot project y manera e un proyecto piloto y manera esaki ta cla nan tweaken e ta trahando satisfactoriamente lo haci esaki live pa publico tambe. Dus caminda bo por volg e busnan pa bo wak na unda e bus ta, ki ora e ta yega. Dentro di poco, Marco, lo mi anuncia varios adelantonan cu ta tumando lugar den Arubus y mi ta kere esey tambe lo duna perspectiva na comunidad. Dus ora mi ta papiando di maneho di transporte publico, e ta conta pa tur sector, dus tanto pa taxi, pa Arubus, pa autobus, pero tambe pa e TO'nan y e V'nan. Mi ta kere tur esakinan ta forma parti di transporte publico y transporte en general na Aruba y pa tur di nan nos ta trahando riba perspectivanan positivo y ta implementando e maneho manera a palabra cu nan. Djabièrnè awor aki nan nos tin conversacionnan cu e sector di UTV, ATV y tur esakinan ta cosnan cu nos tin periodo largo caba trahando riba nan pa asina ki nan hunto den dialogo nos por yega na palabracionnan concreto cu otro. Televidente, radioyente, dje forma aki nos a yega na final di otro edishon estelar di E-News. Nos ke invitá bo keda den sintonia dje bon programashon ku ta kontinuá i deseá bo un felis anochi.